إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, тахана кхоалгӀа хутба ду вай динехь дош долчу хӀумангахь, шена ца хууш хила дош долу хӀума алар, оцу моццул доккха ду, моццул доккха ду, Далла тӀехь, элчанна тӀехь харцдерг ала мегаш ца хилар, цу хьокъехь охьадогӀуш дара вай къамел. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون». Баккъала а, шена тӀехь харцо кхоьллина хила волуш волниг декъала хир вац шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «متاع قليل». Дуьнен чохь шен цхьа дуьненан маслахьаташ лоькхуш, цхьана адамийн бӀаьрехь хьалавала лаьаш, я цхьа хьалхе езаш, я нахана хьалхе езаш, я дуьненан даьхни, бахам безаш цо ала ма там бу, Далла тӀехь харцдерг, элчанна тӀехь харцдерг, делахь АллахӀ Дала цо и алахь, цуьнан хиндерг хьабоху: «متاع قليل». Цхьа кӀеззиг пайда-м оьцур бу цо, цхьамма цхьа хӀума а елла, цхьамма цхьа хӀума а дина. КӀеззиг пайда-м бийр бу цо. «ولهم عذاب أليم». Амма жоьжахатин чохь доккха лазош хила долуш Ӏазап хир ду царна. Цундела динехь доцург дийцар, динехь шена ца хууш хила долуш долу хӀума алар, иза моццул боккха кхерам бу, схьагойту хӀокху аято. Вай тӀаьххьара дуьйцуш дара, Ӏелам нах шина декъе бу аьлла. Бакъо дӀакховдош хила болуш болу Ӏелам нах, церан сифаташ хьадуьйцуш дара вай. Вай хьахийра дӀадаханчу хутбангахь церан диъ сифат хьахийра вай. Вай вешан шега хатта хьакъ долуш, вай шега хатта безаш хила болуш болу, вай шега ладогӀа дезаш хила болуш болу Ӏелам нах буьйцуш ду вай. Хьалхарниг хӀун дара церан сифат аьлча, иза дер дара, Къуръано боху аьлла шайна цхьа могӀа хьабеанчу хенахь, я элчано боху аьлла бух болуш долуш элчан къамел шайна схьакхаьччу хенахь, цунах насс олу элира вай, иза доккха хӀума цунна хетар. И Къуръан чуьра, и суннат чуьра, и насс цунна деза хета цунна, сийлахь хета цунна, АллахӀа боху хӀара аьлла, дерриге а декъа шен сицана муьтӀахь хила кийча ву иза. ХӀунда аьлча сийлахь ду цунна иза, АллахӀа бохург. Элчано боху аьлча хенахь деза ду цунна и элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьалхара сифат хӀун ду элира вай? Дала боху, элчано боху аьлча хенахь, инзаре доккха хӀума ду-кх царна иза. Цул хьалхара а, цул а коьрта а хӀума а дац церан. Цул тӀаьхьа элира вай, уьш тӀаьхьабазар ду аьлла, оцу нассашна уьш тӀаьхьабазар ду хьуна, цкъа а царна хьалха ца лелхар ду хьуна. Суна иштта хетий, вуьшта хетий а доцуш, муххале а, и насс, и Къуръан, суннате хьадеана хила долуш долу хӀума, и боху, дан дезарг хуьлийла, дита дезарг хуьлийла иза, ала дезарг хуьлийла иза, хӀуъа хуьлийла иза, иза Дала омра дина хила долуш долу хӀума, муххале а, иза шен хьакиман до цо, ша цуьнан хьукман кӀел воьдуш ву-кх цо. КхоалгӀаниг элира вай, берриге цхьа а юкъара ваккхар доцуш, и Делан элчан асхьабаш ша берриге шен дукха безар кхоалгӀа билгало ю элира вай церан. Делан элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ реза царна хуьлийла, уьш дукха безар, уьш дукха безаш, уьш дукха безар, уьш дукха ца безаш, царна хьиттарш еш хила болуш болчаьрга мостагӀалла лацар уьш ца безар, хьахийра вай, царна уггаре коьрта шиӀаш бу аьлла. Иза Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна уггар доцуш дуьйцуш, уггар бух боцуш дуьйцуш, цхьа шайгахь Ӏилма доцу хила болуш болу нах а, церан хьекъалш талхош а, и цхьа бух боцуш дуьйцуш, даиманна а цхьа нах а галбохуш а, хьекъал доцу нах шайна тӀаьхьа а хӀиттош а, шайн боьхалла яржош, хӀокху дуьненан йиъа маьӀӀехь дӀалелаш бу уьш. Цара, иза Делан элчанна, цара санна сатемаш бина, я асхьабашна, я хӀокху динна, цара санна зулам дина, зе дина, я керста вац, я жуьгти вац, я цхьа а вац, элира вай. Цхьа бух тӀера хьадеш ду шуна къамел. Вай элира, ларлолаш оцу нахах. ХӀинцца цхьа хила йолуш йолу тобанаш, царах уьш вайн чу а яьржина, уьш вайн юкъахь баржахь, валлахӀи, царах моза таллур долуш ма ду вайн. Йисина йолу тобанашна моза таллур долуш ду шуна вайн, уьш вайн юкъахь баьржинчул тӀаьхьа вайн юкъахь цхьа а гергарло ца хуьлуш. тамзикъ хилла, вовшех дӀа цхьа кусокаш йина дӀасаелла хила йош хӀума санна, цхьа осколкаш дӀасадевлла санна, дӀасадевлла долуш ду шуна вай. Цундела вайна юкъахь хила йиш йолуш хӀума дац иза. Вай даиманна Делан элчан асхьабаш дукха а безаш, царна АллахӀ реза хуьлийла аьлла доӀанаш деш хьадаьхкина а ду, иншааллахӀ, къематде даллалц оцу тӀехь дӀагӀур долуш ду Дала мукъалахь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и зуламхой, и боьха нах, и шайтӀан, иблисо галбаьккхина болуш болу нах, царах лардойла вай. Цул тӀаьхьа элира вай диъолгӀа сифат, уьш оцу Къуръанах, суннатах тасабелла хила болуш болу нах, церан къам ца хьехош, церан бос ца хьехош, гергара вацаре ца хьехош, цхьатерра оцу суннатехь дӀабаха гӀерта хила болуш болу нах дукха безар, царна дика боху лаьаш хилар, царна гӀо боху хилча халахеташ хилар, иштта уьш дукха безар ду элира. КхидӀа ваьхьа дойла вай дӀа. Бакъо дӀакхайкхош хила болуш болча, вай шега ладегӀа дезаш хила болуш болу, вай шайн муьтӀахь хила дезаш, вай шега Ӏилма, кхетам, дин хьаэца дезаш болу Ӏеламчу нехан сифаташха, кхоалгӀа сифат ду хьуна, бидӀашех уьш ларлуш хилар. Даккхий, кегий, бен а йоцуш, Къуръан чохь, суннат чохь, я асхьабаш лелийна цхьа а бух боцуш хила долуш долу хӀуманаш, царах уьш ларлуш хилар ду хьуна. Церан даиманна а, церан шина бӀаьрга хьалха дӀалаьтташ цхьа аяташ ду хьуна, хӀара аяташ. Цхьа Делан элчан хьадисаш ду хьуна. ХӀун аят ду иза аьлча? ХӀара аят ду царна даиманна дагахь лаьтта до цара: «أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цхьа мушрикинашка, цхьа шен мостагӀашка а, дин мостагӀаш бехк боккхуш, я декъашхой бу церан, я кхин дела бу церан, шена а ца хууш, динехь доцург а юкъадоккхуш, нахана юкъахь керла динехь долуш долу хӀуманаш дуьйцуш. Шен бакъо йоцуш, шена хууш доцуш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, бац дера. ШарӀ охьадуьллуш верг а сийлахь волу АллахӀ Дела цхьаъ ву, и шарӀ хьакхайкхош верг а вайн элча Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элчанна хьадис даиманна коьртехь ду церан: «وشر الأمور محدثاتها», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белхаш юкъахь уггар гӀо а бохха, керла юкъадаьхна бух боцурш ду шуна, «وكل محدثة», хӀора бух боцуш хила долуш долу бидӀа ду шуна, «وكل بدعة ضلالة», хӀора бидӀат иза тилар ду шуна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь элчано боху: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Мила валахь а, хӀокху динехь ша аьлла долу, шен асхьабаш, тхайгара хьадаьлла а долчу динехь шегара хӀумаш тӀедетташ хила долуш долу, цо дуьйцург ша дерриге дукха тоьхна ду шуна. Иштта элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динехь доцург, я ша аьлла доцург шена тӀехь хуьлуш хила волуш волниг цо а шена жоьжахатин чохь меттиг кечбойла. И къамелаш даиманна а иштта дуьхьал лаьтташ ду царна, цундела уьш ларло бух боцуш хила долуш долу хӀума алархий, дийцархий, нахана юкъахь уьш даржадархий. Иштта и бакъо кхайкхош хила болуш болчу Ӏеламчу нахах ду хьуна даиманна а хьекъал а, Къуръан, суннате хьаеана хила йолуш йолу нас хьаеанчарна даиманна а Къуръан чуьра я суннат чуьра хьадеанарг шайн хьекъалел хьалха даккха. ХӀунда аьлча адам даӀаф ду, адамийн хьекъал цуьнах терра даӀаф ду. Массо а хӀума хууш хила волуш волчу АллахӀ Дала хьадоссийна хила долуш долу аят. Иштта шен элчанга охьадоссийна хила долуш долу суннатехула долуш долу шолгӀа вахьйу. Иза ма ду вахьйу, элчано хьадуьйцург ду вахьйу. Делан элчан суннат ду, вахьюн цхьа дакъа ду иза. Иза АллахӀ Дала доссийна ду иза, ахь хьайн хьекъал хьалха ма доккхийла цунна. Хьалха даккха бакъо яц цхьа, цундела бакъо кхайкхош хила болуш болу Ӏеламчу наха даиманна а шайн хьекъалла оцу Къуръанна, суннатана тӀаьхьадаза ду хьуна, аккха муьтӀахь хуьлуш оцу аятна, оцу суннатана. Цара олу хьуна: «سمعنا وأطعنا». Тхуна хаза а хези, тхо муьтӀахь хили, олу цара. «غفرانك ربنا», тхан Дела, оха хьоьгара гечдар доьху тхайна, «وإليك المصير». Хьоьга дӀадахка дезаш, хьуна хьалха дӀахӀитта дезаш, хьуна хьалха жоьпаллина тӀедахка дезаш ду тхо, олу цара. Цундела «من الله الرسالة». Элчанал доссадар АллахӀе ду. «وعلى الرسول», элчанна тӀехь «البلاغ», адамашка дӀакхачадар ду. «وعلينا», вайна тӀехь «التسليم والانقياد», Дала бохуш долчу хӀуманна муьтӀахь хилла тӀаьхье дӀадахар ду. И ду, кхин хӀума дац, аса а ма дийца сайгара хӀума, ахьа а ма дийца хьайгара хӀума. Къуръан ду, суннат ду, Ӏелам нах бу, мазхӀаб дай бу, цара хӀун боху хьажа, шайн лорах дӀаваха хьажа везаш ву хӀора вай. Иштта дӀавоьдуш хила волуш волу Ӏелам стегера, цуьнгара Ӏилма хьаэца а мегар ду, цуьнга ладогӀа а деза, хьаэца а деза. Иштта эца бакъонан Ӏеламчу нехан сифаташах ду хьуна, الإيمان بالغيبيات, гина доцу хила долуш долу хӀумаш, цара уьш оцу белхах чӀогӀа тешаш хилар, Къуръано а, я бух болуш долчу суннатехь хьадеана хила долуш долу, адаман цӀа гина доцуш хила долуш долу белхаш, царах цхьа а шеко йоцуш тешаш уьш хилар ду хьуна. Масалан, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь а йийцина, элчано а йийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани. Гина ма яц вайна ялсамани. Оцу ялсаманин чохь долу ниӀматаш вайна гина ма дац. Я жоьжахати, я жоьжахати а ца гина вай, я чохь долуш долу Ӏазабаш а ца гина вай. Делахь Дала боху иза, элчано боху иза, цундела оцунах тешаш хила везаш ву. Иштта кхин долуш долу белхаш, масалан, мизан-терзанга хьан дика узар, тӀаккха жоьжахатин тӀехула долуш хила долуш долу сурт дай, иштта Даджал вар, иштта Яъжуж-Маъжуж олуш хила болуш болу дийнахь бахкарий, иштта каш чохь долуш долу Ӏазаб, эцу чохь долуш долу къахьегчунна долуш долу ниӀмат, эцу чохь долуш долу ша дерриге хьал, и ша бух болуш хьадеана хила долуш ша дерриге къамел, и цунах цхьа а шайгахь шеко йоцуш тешаш бу уьш, оцунах доггах тешарца нахана и дӀадуьйцуш бу, иза а ворхӀалгӀа куц дара иза бакъонна Ӏеламнаха. БархӀалгӀа сифат ду хьуна церан: عدم الخروج على من ولاه الله أمره من جاد, шайна тӀехӀоттийна хила волуш волу паччахьна дуьхьал уьш ца бовлар. Цунна дуьхьал уьш ца бовлар ду хьуна, цо шена къинош летийнехь а. Церан кхетам хӀун бу хьуна аьлча, царна муьтӀахь хилар ду хьуна, нагахь санна оцу паччахьаша цаьрга хьарам хӀума де ца балахь. Цаьрга Дела реза воцург цара де ца балахь, цара шаьш шайна къинош летадахь а, и царна шайна ду хьуна, амма адамега вониг де бохуш уьш бацахь, адаман юкъахь дӀахӀиттина уьш ламазаш деш балахь а, царна муьтӀахь хила боху вайга. Амма цара Ӏеса хӀума хьоьга де бохахь, Дела реза воцург цара хьоьга де балахь, тӀаккха цунна муьтӀахь хила бакъо яцара хьан. فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дала кхоьллина хила долуш долу Делан халкъана муьтӀахь а хилла, кхуллуш волчу АллахӀана Ӏеса хила бакъо йоцу дела. Цундела хьалха дӀабахана хила болуш болу вай баккхий имамаш олу: وإذا رأيت الرجل يدعو على السلطان, нагахь санна къонах шен махкахь волуш волу паччахьна неӀалт кхайкхош и валахь, فاعلم, хьуна дӀахаалахь, أنه صاحب هوى, шен лаамашна тӀаьхьаваьзна ву хьуна иза. وإذا رأيت الرجل يدعو للسلطان بالصلاح, нагахь санна шен махкахь волуш волу шен паччахьна: «Я АллахӀ Дела, Къуръанехь, суннатехь нисве ахь», бохуш, цунна и доӀа деш хьо дӀа валахь, иза иштта хьуна гахь иза, хьуна дӀахаалахь, иза суннатехь ву хьуна аьлла цара. Цундела Ӏияд бин Фудайлас аьлла-кх, шен цхьа мажлисехь а волуш, Дала шен билггал жоп лур долуш шен цхьа доӀа шен дуй хиъча, Дала шен жоп лур долуш билггал шен цхьа доӀа шен деллачи, ша шен волчу паччахьна доӀа дийр ма дара ша аьлла. И нисвар доьхуш доӀа дийр дара ша аьлла. ТӀаккха вукхо элира бах: «ХӀунда бахара, хьайна хӀунда ца доьху ахь, кхидерг хӀунда ца до ахь?» аьлча, вукхо элира: «Ша шена дехча, и ша доьхуш хила долуш шена тӀехь сацор дара, амма ша хӀокху мехкан паччахьна дехча, тӀаккха и паччахь нагахь санна ша Дала жоп лур долу доӀа ма ду иза. Оцуьнан царна шена Дала жоп делла, и паччахь нисвийр вара, и нисваларца а и мохк цӀанлур бара, массо а ширкех, бидӀах цӀанлур бара иза, тӀаккха Делан лайш а, уьзуш а, тӀаккха нийсонна дӀахӀуьттур бара», аьлла цо. Цундела оцуьнга хьан кхетам хӀун бу хьуна аьлча, бакъонан Ӏеламнах цкъа а фитне кхойкхуш хир бац хьуна, цкъа а цӀий Ӏанадаре кхойкхуш хир бац хьуна уьш. Бакъо кхайкхош хила болуш болу нах цкъа а ямартлоне, вовшийн адамаш дайаре, тӀеме кхойкхуш хир бац уьш. Бусалба нахана юккъехь. Муххале а шайна тӀехӀоьттина хила волуш волу, я АллахӀ Делахь, нисве ахь иза. Цуьнан ийман чӀагӀде ахь, Къуръанехь, суннатехь нисве ахь бохуш, цуьнан доӀанаш деш хир бу уьш. Иштта иссолгӀа билгало ю хьуна, эца шаьш дӀадуьйцуш хила долуш долу эца Къуръани, суннати а асар шайн догӀмашкахь тӀехьоьжуш болчарна, ладоьгӀуш болчарна, царна тӀехь хьагар. Церан духарций а, церан леларций а, церан вистхиларций а, церан белабаларций а, церан хазачу къамелаций а, цаьрга хьагар дезаш ду Делан элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана Ӏеламнах бу бохуш, нагахь санна уьш гӀийбаташ деш балахь, нагахь Ӏеламнах бу бохуш, шайга Ӏилма ду бохуш, наха нехан гергахь, нехан кхетамехь Ӏеламнах бу бохуш хила болуш болу нах вовшах сий тӀе кхийдаш а хилча, ша санна волуш волу кхин Ӏелам стаг хьахийначу хенахь, дӀаяккха и яра иза-м бохуш, цуьнан вовшах луьйш валахь, фаӀлам, хьуна дӀахаалахь, хьакъ вац хьуна шегара Ӏилма хьаэца иза. Ӏелам стаг Ӏелам стагана цӀа алийр вац хьуна. Ӏелам стаг, нагахь санна кхечу Ӏелам стаге гӀалат даьллахь, Деле и нисвар доьхуш хир ву хьуна, шен йиш елахь, шен кхерам бацахь тӀе а вахана, и шенна а ваьккхина, цунна насихьат деш, цунна хьехам беш хир ву иза. Амма Ӏелам нах хир бац, гӀийбаташ деш хир бац, адамийн сий тӀе кхийдаш хир бац, адамна хьайса луш хир бац уьш. Доцург дуьйцуш хир бац уьш. Уьш хир бу хьуна даиманна а, эцу Къуръано а, суннато а цхьа ма-бохху дӀабоьлхуш хир бу уьш. Шаьш дӀадуьйцуш хила долуш долу суннаташ уггаре хьалха шаьш лелош хир бу уьш. Цундела вай хьалха дӀабахана хила болуш болу вай имамаш, уьш муха бара хьуна аьлча, уьш бара хьуна нахе диканиг кхойкхуш бара уьш, диканиг дӀакхайкхош бара уьш, нах дикане кхойкхуш бара уьш. Нах а и имамаш биса хилале хьалха а нахана шайгахь хьехам хуьлуш нах бара уьш. Хьалха дӀабахана хила болуш болу Ӏелам нах. Церан хазачу Ӏибадатанций а, церан хазачу оьздачу къамелаций а, церан кӀеда-мерзаллиций а, церан хазачу къинхетамций а, церан хазачу духарций а, церан массо а хаза хӀуманаша, эцу суннат ша дерриге а, Делан Элчано хьадийцина долу суннат ша дерриге а шайна тӀехь хьагуш бара уьш, шаьш хьехам барел хьалха. Хьехам бан а бале, хьехам бара уьш баха. Цундела бакъонан Ӏелам нах, суннатехь болуш болу Ӏелам нах, уьш хир бу хьуна, шаьш шайгахь долуш долу Ӏилма шайн матте хьалха дӀадийцале хьалха а адаман хьехам хила хир бу уьш. Амма цул тӀаьхьа цара бина хила болуш болу хьехам ма адамо хьалоцуш хир бу хьуна. Хьалоцуш хир бу хьуна Дела везаш хила болуш болу нах, Делан Элча везаш хила болуш болу нах, царна тӀебирзина хир бу хьуна, царна дукха везаш хир ву хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала эцу Ша реза хила болуш болу муъминунаши дега чу и вуьллу дела. Цундела бакъболуш болу Ӏелам нах, бакъонан Ӏелам нах, иза уьш муха бу хаа лаахь, уьш Делан Элчан суннатехь муха бу хьажийла хьо. Къамелехь муха бу хьажийла хьо, шайн Ӏар-дахарехь муха бу хьажийла хьо. ТӀаккха билгалдер ду хьуна церан хьал. Имам Ахьмад, Дала шен къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш волу. Цуьнан дарсе вогӀуш хиллера аьлла, 5000 стаг вогӀуш хиллера аьлла, ойла йиш. Ойла йиш, бусалба вежарий, 5000 стаг цуьнгара Ӏилма хьайэца схьавагӀара хьуна. Эцу 5000 стагана юкъахь цо аьлла-аьлларг дӀаяздеш, хӀора дош дӀаяздеш мел лахаре 500 стаг хилара хьуна, кехаташ а оьций, ручканаш а оьций, шайн къоламаш а оьций, охьаховший, цуьнан багара хьаделла долу Ӏилма дӀаяздеш хир бара хьуна, буха бисина хила болуш болу нах а, эцу имам Ахьмадан хазачу къамелах а, цуьнан беркатечу къамелах шайн ийманаш хьалдузуш хилара уьш баха. Иштта хилла хьалха дӀабахана хила болуш болу Ӏелам нах, бусалба вежарий. Цхьана замангахь вай цӀа лахахь, цуьнан хьокъехь, я хӀокху тӀехь дийцира хаьа ас, Раби Хусайман кӀант Раби РабиӀах лаьцна хьехам бира вай. И муха Делан Элчан суннатана тӀаьхьавазарехь муьлхха сутара вара дуьйцуш, Ибн МасӀуда, цуьнан мутаӀеламашех цхьа мутаӀелам вара иза. Ибн МасӀуда цуьнга аьлла хилла долуш долу хӀума дийцира вай. Эцу Ибн МасӀудас боху тӀаккха и карладоккхуш, «Лав раъака Расулуллахи», аьлла-кх цо, хӀай Раби, Хусайман кӀант, хӀай Раби, аьлла, Делан Элчанна хьо гинехьара, ла ахьаббака, Делан Элчанна мел дукха везар вара хаьий хьуна хьо, аьлла. И Делан Элчанна хьо гинехьара, ма дукха везар вара цунна хьо, аьлла. ХӀунда аьлла цо иза? Цуьнгахь бахам бу аьлла, я онда ву, чехка ву аьлла, я ма кхидерг ду аьлла ма дацара иза. И Делан Элчанна лур дӀавоьдуш вара иза. Делан Элчан суннат чӀогӀа лардеш вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ибн МасӀудина хаьа тӀаккха, шайн замангахь иштта хила волуш волу къонах Элчанна моццул дукха везар хаьа цунна, цундела бакъ Элча вац, цундела цо цуьнга баха, Делан Элча дийна а хилла, Делан Элчанна хьо вевзинехьара, Делан Элчанна ма чӀогӀа дукха везаш хир вара хьо баха. Цундела бакъ болуш болу Ӏелам нах, уьш хир бу хьуна. Иштта хӀокху сифатан хир бу уьш, Делан Элчанна гича, Делан Элча шайна реза а хир волуш, Делан Элчанна шаьш хьаставар болуш, къонахой хила безаш бу бакъонан Ӏелам нах. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бакъонан Ӏелам нах дебабойла вайн юкъахь. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цаьрга ладогӀа, цаьргара Къуръан, суннат хьаэца тавфикъ лойла вайна. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисдойла вай, бусалба вежарий. Иштта догӀучу хьехамехь, иштта бакъонан Ӏеламнехан сифаташ, иштта кхин билгалдаха хьовсур ду вай. Вешан, вай дин хьаьнгара хьаоьцу хаа деза вайна. ХӀунда аьлча ца йоцуш тобанаш яц, боцуш кхетамаш бац, цундела шеко йоцург билгалдерриг иза хӀун ду хьуна аьлча, хьо цкъа галвелла воцург и хӀун ду хьуна аьлча, элчан лорах хьо дӀавахар ду-кх. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан лорах хьо дӀавоьдахь, цхьа а ворхӀ чу вужур вац хьо, я разный некъ тӀе а вер вац хьо, нисса Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъ, нисса вайн охьа а биллина, дӀавахана вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу лорах дӀабоьдуш хила болуш болу Ӏелам нах, уьш вайн къасто а хаа деза, уьш вайн билгалбаха а хаа деза, тӀаккха цаьргара Ӏилма хьаэца а деза, цаьрга ладогӀа а деза вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور آمين أجمعين.